«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Невеста. Ҡыҙ. Воровать невесту. Ҡыҙ урлау. Воровать невесту. Ҡыҙ урлау. Радий Хабиров попросил казахов не воровать башкирских невест. Радий Хабиров ҡаҙаҡ егеттәренән кәләш итеп башҡорт ҡыҙҙарын урламауҙарын һораны. Радий Хабиров попросил казахов не воровать башкирских невест. Радий Хабиров ҡаҙаҡ егеттәренән кәләш итеп башҡорт ҡыҙҙарын урламауҙарын һораны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».